Oh, don atum non hedi ne Hemphu Mukrang aklam alongsi dolo. Non ma hedi atum, la arlosomar atum hedi sansuri kachivung mate rusit kachivung. Non Dongkamukam havar amei pen Nilip havar amei lo non atum. Non bang kachivung ke yo. Ne paklang ponpo. Non chivung melang non si chisik chedang si lang yo. Lapu bang nelitum Dongkamukam asor lo. Nelitum Dongkamukam havar amei atum bang atum bang. Hapu Nilip asor lo dei ho. Komat ma ingtang ma Dongka ma Nilip ma ho. Dongka, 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 Dongka. Oh, don atum non bang hedi ako pinso atum along di sansuri kachivung mane rusit kachivung, Arnam Langpi pen hedi don atum Den Arong. Arnam Langpi pen Den Arong alanglitum hedi don atum, alanglitum si non rusit kachivungpo, mane sansuri kachivung. Alanglitum angbong hedi don atum komat tong ajakong kethe nai ni non neli nangpaklang nangpo. Den Arong bang hedi yo, jahu kethe so si angsi the tan tan don atum yo. Komat tong hai ke ho lapu ke Arnam Langpi lo, Arnam Langpi. Ke lapu ke Den Arong kemang lo. Bang Den Arong lo don atum yo. Oh. Oh, lapu bang Den Arong lo don atum dei. Oh. Oh, Den Arong kemang si hai den lo don atum yo. Den Arong kemang si hai den lo. Athema Den Arong atum ke yo don atum yo. Angsi the pikpik pu alam do yo. Boss pikpik yo. Den Arong kemang lo atum bang. Lapu ke pinsomar atum along sansuri kachivung jat atum le don atum yo dei. Non arlosomar sansuri kachivung mate ponpo. Oh, don atum labang Rikong rider atum lo yo. Dongka pen mayong tadi. Yo, Dongka pen angsi lo don atum Rikong rider atum lo labang. Yo. Rikong riders. Rikong riders. Alon dopik lo don atum yo di. Rikong rider atum lo. Choro lo dei. Semerjeng chetai long dolo dei. Yo, ladak chongdam longlo, video en longlo dolo tu. Nanglitum aphan nangpaklang aphan dei, video en longlo yo. Chongdam longlo dei dolo tu yo, chongdam longlo. Niphai 14 arni lo dolo tu, nipli kechok lo dolo tu pini abang he. Along dei na chepate laplo. Chongdam longlo dei dolo tu, chongdam. Ilitum Karbi Anglong lahai kekan ni kenangsot lo dolo tu yo. Tarik 14 arni lo dolo tu. Mane pini ke painting do. Mane ladak Nothengpi alongsi dei, dak Nothengpi alongsi dei, dak si painting lo, la Nothengpi along mati dei. Jo ladak si painting lo. Ladak hedi don atum sop pen hedi ladak painting chepate atum hedi don atum sop pen bang 103 do. Sop pen lo lake. Anke ladak hedi don atum kachepate dak kehidun along hedi arjan kehidun along ke class 1 to class 5 latum ta dolo, latum ta group isi lo he. Anke ako group B atum abang ke hedi class 6 pen class 8 an do. Lapen group C atum abang ke class, pilo, class 9 pen lapen apar lo hal. Dak group thom do don atum. Dak group thom pensi pini ladak arjan kehi chepate lo don atum. Jo, don atum ne non hedi, ne angton hedi arjan kehi atum aphan an bang 103 do mati hedi, ne amohor nangpaklang japo. Hai dak helo jo. Jo. Ghonta 2 dak pi do. Ghonta 2 angbong si hedi. Ladak kopi pi ma hedi arjan hi nangpo. Arjan ghonta 2 plenglo plong hedi don atum. Ladak la judge atum do. Ladak si joma nangpo. Mo ladak judge atum ma joma ro plong hedi. Ladak alangtum check po. Mo mama si first kedam mai damde ma hedi. Mo halang lang di atum si pachinipo. Oh, hello don atum de. Sop pen bang 103 pu alam do mati don atum jo di. Dak athai kethe along si bang hedi jo. Dak Nothengpi adung along si, dak Nothengpi athengno along do mati don atum. Dak kejui kelang athai do. Jo. Dak si arjan hibom lo non. Jo, lahai ke arjan hi atum horang si lo. Jo, ne nangpaklang lap de don atum de. Jo. Ghonta 2 angbong patang nangpo don atum jo. Non kehi loklok lo. Lake pilo, ne so. Nothengpi lo di. Kali. Anke la pilo. Aget. Oh, hadak Nothe, haladak min nangkelucheng a tower clock along hadak a-gate lo, don atum hadak adon ri lo. Lapu a ne so abang ke. Pilo amen ke? Krismika Lekthepi. Krismika Lekthepi. Lekthepi. Oh. Sure lo. Dopik lang hedi don atum de. Ne paklang lapo, adung adung pen ma paklang thekthe lo mane ding are pu mane video hedi. Sop chepate atum amohor angse lo, ya hapu da dolo. Oh, lapu abang biche chat atum aphan abang lo. Asapso biche chat atum aphan abang lo, don atum pu abang. Jo, pu bongso atum ta hedi. Arjan kehi loklok lo. Nang pilo bongso hi ke? Nang pilo arjan kehi ke? Oh, amen koson lo? Donolin. Oh. Jo, lapu abang hedi don atum. Osomar atum angse lo. Oh, don atum jo. Color pen paka paka lo, lang meso si lo jo. Pilo lake, school hem ma? Oh, haladak Karbi Kurpho hem ahemtun. Lasi pen lo jo don atum jo. Jo, hala Jambili thon dolo mati di. Laso Jambili thon ke di kedo hedi don atum. Ho dak helo jo. Oh, ho ladak Jambili do. Hadak Karbi Kurpho ahemtun don atum, hadak ke hem pho, hum pho do mati di. Hala Jambili ta haladak ke pho dolo. Hala sopo abang si, la bongso atum abang ke pen lok lo. Oh, don atum, pining hedi, ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin aningkan, mate pining ningkan 2024. Ilitum hedi ladak arjan kehi lo, judge atum aphan neli non nang-arju ki. Lapu abang alanglitum ladak arjan kehi pining ningkan 2024 Golden Jubilee along. Osomar klemsomar atum mane arjan kehi atum a-judge atum lo don atum. Lata jat tame pajasana. Oh, ladak pini arjan kehi aputhak nangli nangthan non tha asap. To pini arjan hi la Nothengpi athengno along pini arjan hi ke kado chepate abang, bang 103 do. Lapen bang 103 angbong sitame three categories do. Group A, Group B, Group C. Lapen Group A along sitame first, second, third, mate Group B along sitame first, second, third. Lapen Group C along sitame kechengsi adunthu lapen angbong lapen adunthu anong-e piponpo. Lason thaksi bang sirkep aphan nong-e piponji. Lapen la chepate kelongle an aphan sitame me sardet abang ke non amat ron pon ik pheji. Lapen category 1 abang lason helo, class 1 pen class 5 an. Category 2 abang ke lason helo, class 6 pen class 8 an, lapen class 9 pen above abangke category C lo. Oh, ladak kachepate jongsi mane second first dunjui pulote laso anong-e kopilo nanglitum? Second first dunjui labangke la KCS atum si chepate pipon, KCS atum kopima kepi, hala atum si piponpo. To, choro-iklo. Ladak hedi don atum, mane laso arjan kihi along hedi, mane bang sirkep aphan hedi don atum, bang sirkep aphan ladak anong-e pajirponji mane first, second, mane nong-e, first kechengsi anong-e, adunthu anong-e, lapen ha third anong-e, group A, group B, group C, la group A along bangkethom, group B along bangkethom, group C along bangkethom, lason son jalo don atum. Lasi hedi, ladak la sop ta hedi bang pharo isi ra bangkethom do mati, halahei atum aphan abang ta hedi don atum, mane certificate abang pajirponpo he. Arjan kihi atum abang si lo lahei atum abang e. Oh, ne non Nothengpi angsong pensi ladak video enlo hedi. Atum ladak labang hedi, Nothengpi angsong lo. Jo apirthe pen hedi charlap don atum ho. Oke. Jo labang sok tok. Sok tok lo don atum. Hedi. Hala abangke Rongbong artu lo don atum. Rongbong artu lo. Ilitum Karbi atum ke kur pho do mati di ladak artu pho dolo. Lapen ha Jambili thon dolo, Jambili thon ta ladak pho dolo don atum. Jo. Anke ako ho labang hedi don atum, hala abangke helipad lo. Helipad lo dak abangke. Anke hala abang hedi. Labang ilitum department, exhibition department abang lo don atum labang e. Ilitum Karbi Anglong hedi. Oke. Oh, lake. Rangsina Sarpo ahongjai lo don atum hadak abang e. Lai Nothengpi angsong pen view lo de don atum de. Sop pen kangtui nai lo ne karju na. Jo, don atum non abang hedi, ilitum ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan suri na ingkoi ra phli aningkan ke hedi. Jo, cheng kapar nangpo don atum jo de. Jo, cheng kapar nangpo mama chengsi ase kethe nai ma lalo first kedam ke. Lapen athai abang hedi, la Hemphu Mukrang aklam along abang si la non cheng kapar nang abang chepate ponpo don atum. Jo, daksi hedi ajonel do anta daksi vanglaplo. Non neli paklang ponpo hedi. Komat ma chengsi hedi don atum ase kethe nai ma hedi. Lalo kelong ke, nong-e kelong ke. Jo, dak pen neli paklang ponpo. Jo. Cheng kethe pachepate pu don atum non hedi. Jo. Cheng kethe pachepate atum abang si lo lahai abang e. Komat ma cheng ase kethe ma labang lo kelong pu. Sera nong-e. Jo, non atum, bom masi chesik-et lo, daksi jo. Chesik-et jat-et lo, non abang ala asapso hedi apor chokche chet la. Jo, jonel isi hini atum aphan hedi, havar isi hini atum kevangve dolang. Lasi halahei atum aphan kanghong lang don atum non abang e. Jo, non daksi bom mat lo jo. Komat ma chengsi ase kethe nai mate pining ningkan suri hini ra ingkoi ra phli aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje ke ho. Malo. Pangcheng lok lo de don atum, pangcheng lok lo. Chengsi ase kethe nai ma lalo. Komat ma chengsi ase kethe nai ma di. Lalo dak pen thengdet ta hedi don atum. Mane hedi first, second mane kecheng me, kecheng ko mama si kedam ma kedamde ma hedi. Thibaret, thibaret. Bom-basi tharun hirlo don atum Taralangso thunge yo. Jengpi kethip ri bom-basi tharun hirlo, bom-basi klem record lo ne mata he yo. Don atum mane show konon mangai. Yo, ilitum non YouTuber atum mane show pode ho.